Je me souviens encore de ce jour où j'ai avoué mon amour à Sacha. Sous la pluie battante de Paris. Et où il m'a répondu par un baiser qui a fait chavirer mon monde. Me révélant à moi-même dans toute ma vulnérabilité gay. Mais ce qui m'a terrassé, c'est la trahison qui a suivi. Quand l'équipe que j'aimais comme une famille m'a tourné le dos. Me forçant à choisir entre mon identité et ma passion pour le sport. Comment aurais-je pu imaginer que cet aveu d'amour déclencherait un scandale national? Où la France entière débattrait de ma vie comme d'un spectacle. Me laissant seul face à mes démons intérieurs. C'était en automne. À Paris. Où les feuilles jaunies des marronniers jonchaient les trottoirs humides du quartier latin. J'étais Clément. Un jeune athlète de 25 ans. Membre de l'équipe nationale de rugby. Un monde où la virilité se mesurait en plaquage et en cris de victoire. Mais au fond de moi, un secret rongeait mon âme comme un acide lent, j'aimais les hommes. Et plus précisément, j'aimais Sacha. Sacha était mon coéquipier. Un ailier agile aux yeux verts perçants et aux cheveux noirs en bataille. Qui illuminait le terrain de sa grâce féline. Nous nous étions rencontrés lors d'un entraînement à Marcoussis. Le centre national du rugby. Où les corps se heurtaient dans une danse brutale et exaltante. Dès le premier regard, quelque chose en moi s'était éveillé. Une étincelle que je niais farouchement. Ce n'est rien. Me disais-je intérieurement. Juste de l'admiration pour un talentueux joueur. Mais les nuits suivantes, je me réveillais en sueur. Hanté par des rêves où ses mains effleuraient ma peau. Où son rire résonnait comme une promesse interdite. Pourquoi le nier? Parce que dans notre milieu, l'homosexualité était un tabou. Un fantôme qu'on évoquait en ricanant dans les vestiaires. Avec des blagues grossières qui masquaient une peur viscérale. J'avais grandi à Lyon. Dans une famille catholique conservatrice. Où mon père, ancien militaire, m'avait inculqué que les vrais hommes ne pleurent pas. Ne doutent pas. Et surtout, n'aiment pas d'autres hommes. Sois fort, Clément, ou le monde te brisera. Me répétait-il. Et je l'étais devenu. Forte en apparence. Mais brisée à l'intérieur. Où un vide hurlait son nom, Sacha. Un soir, après un match victorieux contre l'Angleterre au Stade de France, l'équipe s'était réunie dans un bar du Marais. Ironie du sort. Ce quartier gay iconique de Paris. L'alcool coulait à flots. Les rires fusaient. Et Sacha était là. Assis en face de moi. Son sourire en coin me transperçant comme une lame. Tu as été incroyable aujourd'hui. Clément? Me dit-il. Ses yeux plongeant dans les miens. Sans toi, on aurait perdu. Mon cœur battait la chamade. Était-ce de l'amitié? Ou plus? Je me forçais à rire. À détourner le regard. Mais intérieurement, je me débattais, ne le touche pas. Ne le regarde pas comme ça. Tu es hétéro. Tu dois l'être. Pourtant, au fil des semaines, nos interactions devinrent plus intimes. Lors des entraînements, nos corps se frôlaient plus que nécessaire. Et dans les douches collectives, je fuyais son regard nu pour ne pas trahir mon désir. Un jour, après une session épuisante, il m'invita à une promenade le long de la Seine. Besoin de décompresser. Mon pote, dit-il avec une nonchalance feinte. Nous marchâmes sous les ponts illuminés. Parlant de tout et de rien, de nos rêves d'enfance. De la pression du sport. De la solitude qui nous rongeait malgré la gloire. Parfois, je me sens si seul. Avoua-t-il soudain. Sa voix tremblante. Comme si personne ne me voyait vraiment.
Je sentis une faille en lui. Miroir de la mienne. Moi aussi. Sacha. Moi aussi. Ce fut ce soir-là que tout bascula. Assis sur un banc face à Notre-Dame. Il posa sa main sur mon épaule. Un geste innocent qui électrisa mon être. Clément? Il y a quelque chose que je dois te dire. Mon esprit hurlait, non. Ne le dis pas. Ça va tout détruire. Mais il continua, je pense à toi tout le temps. Pas comme un ami. Les mots restèrent suspendus. Et je paniquais. Au lieu de répondre, je me levai brusquement, prétextant un appel urgent. En rentrant chez moi, dans mon petit appartement de Montmartre, je me maudissais, idiot. Tu l'as repoussé. Mais c'est mieux ainsi. Imagine si l'équipe l'apprenait. Les jours suivants furent un tourment. Sacha évitait mon regard aux entraînements. Et moi, je me noyais dans le travail physique pour oublier. Mais l'amour, ce traître, ne se laisse pas enterrer. Une nuit, incapable de dormir, je repensais à mon enfance. À ces regards volés sur les garçons de ma classe. À la honte que j'avais internalisée. Pourquoi moi? Pourquoi cette malédiction, me demandais-je. Les larmes coulant sur mes joues. Je réalisais alors que nier mon identité me tuait à petit feu. Il fallait que je parle à Sacha. Que je risque tout. Le lendemain, je le coinçai après l'entraînement. Sacha? Attends. Ce que tu m'as dit. Moi aussi. Ses yeux s'écarquillèrent. Et sans un mot, il m'attira dans un coin sombre du stade. Nos lèvres se rencontrèrent dans un baiser fiévreux. Un mélange de peur et de libération. Enfin, murmura-t-il contre ma peau. Mais au fond de moi, une voix persistait, et maintenant? Comment cacher ça au monde? Notre relation naquit ainsi. Clandestine. Volée dans les ombres de Paris. Nous nous retrouvions dans des cafés discrets de Saint-Germain-des-Prés. Ou dans mon appartement. Où nos conversations interminables révélaient nos âmes. Sacha me parla de son coming out raté avec sa famille bretonne. Qu'il avait renié avant de se réconcilier partiellement. Ils m'aiment? Mais ils ne comprennent pas. Dit-il. Les yeux humides. Moi. Je lui avouai ma terreur, si l'équipe sait. C'est fini pour moi. Le rugby? C'est ma vie. Il me serra fort, on trouvera un moyen. L'amour vaut tous les risques. Pourtant, les doutes m'assaillaient. Chaque match, je jouais avec une intensité redoublée. Comme pour prouver ma masculinité. Intérieurement, je me torturais, es-tu faible parce que tu aimes un homme? Non. C'est la société qui est malade. Mais la peur gagnait du terrain. Un soir, un coéquipier, Marc, fit une blague homophobe lors d'un dîner d'équipe. Tout le monde rit. Sauf moi. Sacha me lança un regard complice. Mais mon estomac se noua. Et s'il savait? Les mois passèrent. Et notre amour s'approfondit dans le secret le plus absolu. Paris devint notre complice. Avec ces ruelles étroites où nous pouvions nous frôler sans être vus. Ces cafés où nos regards parlaient plus que les mots. Sacha était mon ancre. Celui qui apaisait mes tempêtes intérieures. Tu es fort, Clément? Me disait-il souvent. Plus fort que tu ne le crois. Mais au fond de moi, un gouffre s'ouvrait, la culpabilité de mentir à l'équipe.
À ma famille. À moi-même. Un jour, lors d'un tournoi à Toulouse, tout faillit s'effondrer. Nous partagions une chambre d'hôtel au prétexte d'économie et dans l'intimité de la nuit. Nos corps se rapprochèrent dans une étreinte chaste mais passionnée. Je t'aime, Sacha, murmurai-je pour la première fois. Il sourit. Mais ses yeux trahissaient une ombre. Moi aussi. Mais. Et si on nous découvrait? Je le rassurai, personne ne sait. On est prudent. Pourtant. Le lendemain. Marc nous surprit en train de rire un peu trop intimement. Vous deux. On dirait un couple de tourtereaux. Lança-t-il en riant. Mon sang se glaça. Intérieurement. Je paniquais, il sait. Tout est fichu. De retour à Paris. La paranoïa s'installa. Je commençais à éviter Sacha en public. Prétextant des entraînements solo. Qu'est-ce qui t'arrive, me demanda-t-il un soir. Dans mon appartement. Je craquais, j'ai peur. Sacha. Peur de tout perdre. Le rugby. C'est mon identité. Sans ça. Qui suis-je? Un guet caché. Un lâche? Il me prit les mains, tu et toi. Et c'est suffisant. Mais si tu continues à te cacher, c'est nous que tu perdras. Ces mots me transpercèrent. Au fond de moi. Je savais qu'il avait raison. Mais la terreur l'emportait. Et ma famille? Mon père me tuerait. La crise éclata lors d'une fête d'équipe au Louvre. Où l'alcool délia les langues. Un journaliste, flairant un scoop, posa des questions sur la diversité dans le sport. Marc. Ivre. L'achat, chez nous. Pas de PD. On est des vrais mecs. Les rires fusèrent. Mais Sacha blêmit. Moi. Je restais muet. La honte me submergeant. Plus tard. Seul avec Sacha. Il explosa, comment as-tu pu laisser dire ça? Je me défendis, que voulais-tu que je fasse? Me déclarer? Il secoua la tête, peut-être. Au moins. Être solidaire. Intérieurement. Je me flagellais, tu es un hypocrite. Clément. Tu aimes un homme. Mais tu laisses insulter ton amour. Ce fut le début des malentendus. Sacha commença à douter de mon engagement. Tu m'aimes vraiment? Ou est-ce juste une phase? Me demanda-t-il un jour. Les yeux emplis de douleur. Je le jurais, c'est réel. Mais je ne suis pas prêt. Pourtant. Mes actions contredisaient mes mots. Je refusais de l'accompagner à une pride discrète à Paris. Prétextant une blessure. Vas-y seul? Dis-je. Il partit. Et à son retour. Il était distant. J'ai rencontré des gens qui vivent openly. Pourquoi pas nous? Ma jalousie s'éveilla. Qui as-tu rencontré? Insistai-je. Il haussa les épaules, des amis. Rien de plus. Mais le doute s'insinua en moi comme un poison. Intérieurement, je me torturais, et s'il me quittait pour quelqu'un de plus courageux? Je le mérite. Nos disputes se multiplièrent. Chargées d'émotions refoulées. Un soir, dans un café de Belleville, il me lança, Clément. Je ne peux plus vivre dans l'ombre. Choisis, moi ou ta peur. Je pleurais intérieurement, je t'aime. Mais la peur est plus forte. Pourtant.
Un événement me força à réfléchir. Mon père m'appela de Lyon. Fier de mes performances, tu es un vrai homme. Fiston. Ces mots me blessèrent plus qu'ils ne me réconfortèrent. Suis-je un homme si je mens, me demandai-je. Sacha, sentant mon tourment, me proposa une escapade à la Côte d'Azur. À Nice, pour nous retrouver. Là-bas, loin des regards, nous vécûmes des moments de pure joie, promenade sur la promenade des Anglais. Rire face à la mer. Ici, on pourrait être libre, murmura-t-il. Mais le retour à Paris raviva les ombres. C'est alors que le secret commença à se fissurer. Un coéquipier, Julien, nous vit nous embrasser dans une ruelle près du stade. Il ne dit rien sur le moment, mais ses regards changèrent. Intérieurement, je paniquais, il va tout révéler. Tout est fini. Sacha, plus résolu, dit, peut-être est-ce le moment de coming out. Ensemble. Mais je refusai, pas maintenant. Pas comme ça. Ma lâcheté creusa un fossé entre nous. La tension monta crescendo. Julien, ce traître silencieux, commença à semer des rumeurs dans l'équipe. Clément et Sacha sont trop proches. Non, lança-t-il lors d'un entraînement. Les regards se tournèrent vers nous, chargés de suspicion. Sacha me confronta, on doit en parler. Avant que ça n'explose. Mais moi, terrifié, je nie, et tout, ce sont des bêtises. Laisse couler. Intérieurement, je me haïssais, tu sacrifies ton amour pour ta réputation. Quel monstre es-tu? Le point de non-retour arriva lors d'une conférence de presse avant un match crucial contre l'Italie. Un journaliste posa la question fatidique, Y a-t-il de la place pour les athlètes gays dans le rugby français? Le coach balbutia une réponse politiquement correcte. Mais Marc ricana, pas chez nous. Sacha, assis à côté de moi, serra les poings. Moi, je restais muet. La honte me paralysant. Plus tard, dans les vestiaires, Sacha explosa, tu as laissé faire. Encore. Je criai, que veux-tu? Que je me suicide professionnellement? Il pleura, non. Que tu m'aimes assez pour te battre. Cette nuit-là, seul dans mon appartement, je touchais le fond. Pourquoi suis-je si faible, me demandai-je. Revivant chaque moment de notre amour, les baisers volés, les promesses chuchotées. Je réalisais que ma peur n'était pas seulement de l'équipe, mais de moi-même. Accepte-toi. Clément? Ou perds tout. Le lendemain, je décidai, j'allais faire mon coming out. À Sacha d'abord. Pleinement. Puis au monde. Mais le destin en décida autrement. Julien, jaloux de ma position de capitaine, révéla tout à la presse. Un article explosif parut dans l'équipe, scandale dans le rugby, Clément et Sacha. Un couple secret? Mon téléphone sonna sans arrêt. Mon père appela. Furieux, c'est faux. Hein? Dis-moi que c'est faux. Je bredouillai, papa. Il raccrocha. Intérieurement, je hurlai, tout s'effondre. L'équipe réagit violemment. Lors d'une réunion d'urgence, le coach me convoqua. Clément? Si c'est vrai, tu es out. On ne peut pas avoir ça dans l'équipe. Marc cria, traître. Tu nous as menti. Sacha tenta de me défendre, laissez-le.
C'est de l'homophobie pure. Mais les insultes fusèrent. Moi. Anéanti. Je murmurai, c'est vrai. Je suis gay. Et j'aime Sacha. Le silence tomba. Puis l'explosion. On m'écarta sur le champ, prétextant une distraction pour l'équipe. La France entière s'enflamma. Les médias titraient « Athlète gay écarté, scandale homophobe ». Les associations LGBT manifestèrent. Tandis que les conservateurs applaudissaient. Sacha, solidaire, fut aussi mis à l'écart. On est ensemble dans ça, dit-il. Mais intérieurement, je me sentais coupable, c'est ma faute. Ma lâcheté nous a menés là. Les jours suivants furent un enfer. Harcèlement en ligne. Appels anonymes. Mon père me renia, tu n'es plus mon fils. Ma mère pleura au téléphone, pourquoi? Clément? Je me réfugiai chez Sacha. Dans son appartement de la Bastille. On va se battre? Dit-il. Mais le doute m'assaillait, et si c'était une erreur? Le scandale atteignit son paroxysme. Des manifestations eurent lieu devant la Fédération française de rugby. Avec des pancartes clamant « Justice pour Clément et Sacha » et d'autres « Le sport n'est pas pour les déviants ». Je me sentais comme un paria. Exposé au monde. Intérieurement, je me débattais, ai-je le droit d'aimer? Ou suis-je condamné par ma nature? Sacha? Mon roc. Craqua un soir. Clément? Je ne sais pas si je peux continuer. La pression. Ces mots me poignardèrent. Tu me quittes, demandai-je. La voix brisée. Il secoua la tête, non. Mais on doit être fort. Pourtant. Un secret qu'il me cachait émergea, avant moi. Il avait eu une relation avec Julien. Terminée amèrement. Julien. Par vengeance? Avait tout orchestré. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, criai-je. Il pleura, j'avais honte. Peur que tu me juges. Cette révélation fut un choc. Trahison, hurlai-je intérieurement. Nos disputes redoublèrent. Chargé de reproches. Tu m'as menti, l'accusai-je. Et toi? Tu m'as caché ta peur. Répliqua-t-il. Nous nous déchirions. Mais l'amour persistait. Douloureux. Un soir, sous la tour Eiffel illuminée, nous nous réconciliâmes dans les larmes. Pardonne-moi, murmura-t-il. Moi aussi, répondis-je. Mais le pire arriva, la fédération décida de me bannir définitivement. Citant des raisons morales. Sacha, solidaire, démissionna. Sans toi. Pas de rugby. Mon monde s'effondra. Intérieurement, je rageais, pourquoi nous punir pour aimer? La France débattait, sondage montrait un pays divisé. Entre soutien progressiste et backlash conservateur. Ma famille implosa. Mon père m'envoya une lettre, tu as sali notre nom. Ma sœur, seul allié, m'appela, bats-toi. Clément. Pour toi. Pour nous. Inspiré. Je décidai de porter plainte pour discrimination. Avec Sacha, nous accordâmes des interviews, révélant notre histoire. L'amour n'est pas un crime. Déclarai-je à la télé. Pourtant. Un twist inattendu, Marc. Mon ancien ami. Contacta Sacha en secret. Proposant une réconciliation si nous arrêtions le cirque.
C'était un piège. Marc. Homophobe refoulé. Cachait son propre secret. Sacha refusa. Mais la rencontre tourna mal, Marc le menaça. Sacha me le cacha d'abord. Par peur. Quand je l'appris. La fureur m'envahit, il paiera. Le climax survint lors d'une audience publique. Devant la fédération. Je témoignai, j'ai aimé en secret. Par peur. Mais aujourd'hui. Je dis, je suis gay. Et fier. Sacha me soutint. Soudain. Julien avoua tout, sa jalousie. Sa vengeance. La salle explosa. Le coach, honteux, s'excusa. Mais pour moi, c'était trop tard. Intérieurement, je pleurais, ai-je gagné? Ou tout perdu? Au milieu du chaos, une lueur émergea. La pression publique força la fédération à réintégrer Sacha et moi. Avec des excuses nationales. Le président Macron tweeta son soutien. Déclenchant un débat sur l'homophobie dans le sport. Mais pour nous, la victoire était amère. On a gagné. Mais à quel prix? Murmura Sacha. Ma relation avec mon père évolua lentement. Il m'appela un soir, j'ai eu tort. Peur de l'inconnu. Les larmes coulèrent, merci. Papa. Intérieurement, je guérissais, l'acceptation commence par soi. Sacha et moi. Renforcés. Décidâmes de fonder une association pour athlètes LGBT. À Paris. Lors d'une marche. Nous nous tenions la main openly. Plus de secrets. Dis-je. Il sourit, jamais. Pourtant. Les cicatrices persistaient. Des nuits. Je revivais la trahison. La peur. Étais-je faible, me demandais-je. Non. J'étais humain. Notre amour, forgé dans le feu, devint un phare pour d'autres. La France changea un peu, loi renforcée. Équipe plus inclusive. Nous reprîmes le rugby. Acclamé. Mais le vrai happy end fut intérieur, j'acceptais mon identité. Pleinement. Aujourd'hui. Marchant main dans la main le long de la Seine. Je sais, l'amour triomphe. Même dans la tourmente. Et pour ça, je ne regrette rien.